nunggu tuh. Iya. Kenapa lu? Sarah chatting saya, minta saya jemput. Iya. Pur, lu jangan Sarah aja lu deketin. Kalau bisa kakeknya juga. Gimana Pak Haji? Cuy, biar akrab manggilnya jangan Pak. Apaan? Tapi manggil kakek juga dong. Iya betul. Alah, ngerjain gue kan lu. Enggak cuy. Iya. Kayak gitu. Iya. Kakek. Ngerjain gue lu. Enggak. Isi kayak. Iya. Isi kayak. Biar akrab. John, lu ngapa ngikik aja? Nya, Tutut. Iya, Mbak Surti. Tutut, Mbak Surti, Nya. Mbak Tini. Belanja. Iya, Nya. Mbak Tini kenapa toh? Lagi mules. Enggak, Mbak Surti. Tini lagi kesel sama Bang Kasman. Emang ngapa, Tin? Bang Kasman pengen anak laki-laki, tapi Tini pengen anak perempuan. Anak laki, anak perempuan sama aja, Tin. Iya, Mbak, sama aja. Bedanya, kalau anak perempuan gampang diatur daripada anak laki-laki. Kagak mesti begitu. Nah itu, buktinya Bang Udin susah diaturnya. Baca apa? Bang Udin ngomong sama Bobby. Ya iyalah, masa gua ngomong sama buku? Ini lagi baca buku kisi-kisi SBMPTN. Mana sini lihat. Buat apa Bang Udin? Gua mau baca juga. Agak seru. Sar, Mas Pur nunggu tuh. Iya. Kakek, Sarah berangkat dulu ya. Kamu kok diantar jemput Purnomo terus? Iya, emang kenapa? Ganti yang lain. Bagi-bagi rezeki sama yang lain. Ih, kakek kalau Mas Pur tuh udah tahu jalan-jalan buat ngindarin macet dari Rawa Bebek ke Kemang. Udah hafal Mas Pur. Iya, sekarang pakai itu peta yang bisa ngomong itu tuh. GPS. Ya itu. Pakai itu aja. Ngomong 10 meter lagi belok kiri. Jalan terus. Itu. Ya udah iya, nanti Sarah ganti tukang ojek deh. Assalamualaikum. Salam. Pagi Sarah. Pagi Mas Pur. Pagi Kek. Siapa yang ngizinin kamu panggil kakek? Untung-untungan Kek. Pak. Judi. Berangkat Kek. Ganti. Assalamualaikum Pak. Salam. Iya, ini kan belajar biar bisa masuk SBM. Biar bisa kuliah bareng kamu. Emang kamu mau kuliah di Surabaya? Masa tukang ojek bau? Orang gua kesiangan bangunnya. Habis subuh gua tidur lagi. Ada isinya, Tis? Kosong tuh. Tarik dah. Ara. Mana? Nggak ada penumpang. Ya ntar maksud gua kalau ada penumpang. Assalamualaikum, Mbak Ratna. Assalamualaikum. Mbak Yuni. Mbak Ratna. Oh, aku kira kau panggil aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Cari Ratna? Iya, Pak. Ada apa? Ini loh, Pak. Saya mau ngecilin celana, Pak. Sebentar. Nak. Jak, kamu jadi berhenti jemput Budi? Iya, Tis. Mbak Ratna udah tahu belum? Belum, Tis. Gue bingung mau ngomongnya gimana. Tapi, Jak, tadi pagi saya teh ngeliat Budi meluk kamu erat banget. Kayak nggak mau pisah, Jak. Kamu teh udah yakin nggak mau deket lagi sama Mbak Ratna? Mau gimana lagi, Tis? Gua mikirin orang, tapi orang kagak mikirin gua. Bagaikan punuk merindukan bulan. Nah, tapi ini bulannya kalingan awan. Awannya lagi mendung, hitam. Napas mau hujan, ada petir. Saya ini belinya kemarin loh, Mbak. Lah, ukurannya ki free. Kirain ukuran free itu bisa bebas dikecilin, apa yuk dibesarin gitu loh, Mbak. Lah ndak taunya ukurannya kebesaran, Mbak. Mbak Yuni, kalau ukuran free itu artinya dia nggak bikin ukuran SML, semuanya sama. Oh alah, pantesan, Mbak. Pas saya cobain kemarin itu loh, kok kebesaran semua ya? Emang ini mau dikecilin berapa senti? 1 senti aja. Kanan kiri? Iya. Ngecilin kok cuma 1 senti. Mending nggak usah dikecilin. Nanti malah kecil. Mbak, lah ukurannya ki free. Kirain ukuran free itu bisa bebas dikecilin, apa yuk dibesarin gitu loh, Mbak. Lah ndak taunya ukurannya kebesaran, Mbak. Mbak Yuni, kalau ukuran free itu artinya dia nggak bikin ukuran SML, semuanya sama. Oh alah, pantesan, Mbak. Pas saya cobain kemarin itu loh, kok kebesaran semua ya? Emang ini mau dikecilin berapa senti? 1 senti aja. Kanan kiri? Iya. Ngecilin kok cuma 1 senti. Mending nggak usah dikecilin. Nanti malah kekecilan. Repot. Yuli nyuruh saya, Jak, datang ke rumahnya di Pondok Gede. Emang kenapa? Ngapain? Ngebahas tanggal pernikahan. Bapaknya bilang akhir bulan Syawal atau awal bulan.